Regardez-moi cette petite sauvage qui ose se pavaner ici, siffla Vanessa, 32 ans, fiancée du milliardaire Andrew, en pointant du doigt Aïcha d'un geste dédaigneux, ses ongles manucurés, rouge sang scintillant sous les lumières du patio. La soirée battait son plein dans la villa somptueuse d'Andrew, un domaine perché sur les collines de la Côte d'Azur, où les invités, des magnates de l'industrie, des stars de cinéma et des héritiers oisifs, sirotaient du champagne millésimé en riant aux éclats. Les lanternes suspendues projetaient une lueur dorée sur les jardins impeccables, où des fontaines murmuraient comme pour masquer les murmures hypocrites. Vanessa, avec sa robe couture blanche moulante qui soulignait sa silhouette élancée et son collier de diamants qui pesait comme une couronne, sirotait son verre en scrutant la foule. Elle avait cette habitude de tapoter nerveusement son verre avec son ongle, un tic qui trahissait son impatience dès que quelque chose ou quelqu'un dérangeait son tableau parfait. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage et serveuse attitrée de la maison depuis 3 ans, traversait le patio avec un plateau chargé de flûtes pétillantes. Sa peau d'ébène luisait sous la lune et son uniforme noir simple contrastait avec l'opulence environnante, mais elle marchait avec une grâce innée, le menton relevé malgré les regards obliques. Elle avait ce geste récurrent de lisser discrètement son tablier, un réflexe pour se rappeler sa dignité au milieu des humiliations quotidiennes. Ce soir-là, comme tant d'autres, elle sentait les yeux de Vanessa la transpercer, mais elle continuait, servant avec précision, ignorant les ricanements étouffés. « Franchement, Andrew, comment peux-tu laisser une telle chose gâcher notre vue ?» poursuivit Vanessa d'une voix aiguë, assez forte pour que les invités voisins l'entendent, en sirotant une gorgée de son champagne tout en tapotant à nouveau son verre. Andrew, 45 ans, le milliardaire autodidacte qui avait bâti sa fortune dans la tech, était occupé à discuter affaires avec un groupe d'investisseurs, son costume sur mesure, soulignant sa stature imposante et son sourire charismatique, masquant une fatigue intérieure. Il avait ce tic de frotter sa barbe poivre et sel quand il réfléchissait, un geste qui le rendait presque humain au milieu de cette élite artificielle. Mais pour l'instant, il n'avait pas encore remarqué la Suène, trop absorbé par les chiffres et les promesses de profit. Les invités autour de la table principale, une dizaine de personnes en tenue de gala, feignirent de ne pas entendre, mais leur sourire de forcé trahissait de le malaise. Une femme en robe émeraude murmura à son compagnon « C'est Vanessa, toujours si directe. » Mais direct était un euphémisme pour ce qui bouillonnait sous la surface, une haine raciale à peine voilée, nourrie par des privilèges blancs que Vanessa brandissait comme une arme. Aïcha, originaire du Sénégal et venue en France pour un avenir meilleur, avait enduré cela depuis son arrivée. Les erreurs intentionnelles de Vanessa, renverser un verre pour la forcer à nettoyer, ou commenter ses cheveux crépus comme une curiosité exotique, étaient nées des piqûres constantes, des rappels que, malgré son travail acharné, elle n'était vue que comme une intruse dans ce monde de blancs fortunés. Aïcha s'approcha de la table, déposant les verres avec soin. « Voici vos boissons, madame, » dit-elle d'une voix calme, professionnelle, en lissant une fois de plus son tablier pour masquer le tremblement de ses mains. Mais Vanessa ne la laissa pas partir. « Attends une seconde, toi. Dis-moi, comment une fille comme toi, avec ta couleur, a-t-elle atterri ici? Tu dois bien savoir que ce n'est pas ta place, non ?» Les mots sortirent comme du venin, soulignant couleur avec un dégoût palpable, un rappel brutal de la hiérarchie raciale que Vanessa imposait. Les invités baissèrent les yeux, certains rougissant, d'autres feignant d'ajuster leurs bijoux. C'était l'injustice flagrante. Aïcha, qui nettoyait les sols à l'aube et servait jusqu'à minuit,
était réduite à un stéréotype raciste, une sauvage, dans un jardin d'Éden réservé aux Blancs. Vanessa rit, un rire cristallin mais tranchant, en tapotant son verre plus fort, comme pour ponctuer sa cruauté. Regardez-la, elle ne sait même pas répondre. Peut-être qu'en Afrique, on ne leur apprend pas à parler aux supérieurs. Le mot « Afrique » fut prononcé avec un mépris qui évoquait des siècles de colonialisme, transformant Aïcha en symbole d'une infériorité supposée. Aïcha sentit la brûlure monter, mais elle se contenta de répondre doucement. « Je fais de mon mieux pour servir tout le monde ici, madame. » Son accent léger, teinté de français appris avec effort, ne fit qu'alimenter le sarcasme de Vanessa. Andrew, de l'autre côté du patio, leva enfin la tête, frottant sa barbe en entendant les éclats de voix. Mais pour l'instant, il ne bougea pas, observant de loin. Les lanternes vacillèrent légèrement dans la brise, comme si l'air lui-même retenait son souffle. Vanessa, sentant qu'elle avait capté l'attention, continua. Franchement, Andrew devrait engager des gens plus adaptés, pas des importations bon marché qui polluent l'atmosphère. Les invités murmurèrent, certains hochant la tête en secret, révélant la complicité silencieuse d'une société où le racisme était un luxe toléré. Aïcha poursuivit son service, lissant son tablier une dernière fois, son cœur battant la chamade. Elle savait que ce n'était que le début, que Vanessa, avec sa peau pâle et ses privilèges intacts, ne s'arrêterait pas là. La villa, avec ses murs de marbre et ses piscines infinies, n'était qu'un décor pour cette injustice quotidienne, où la couleur de peau dictait la valeur humaine. Les rires reprirent, plus forcés que jamais, masquant la tension qui montait comme une marée invisible. Pourtant, au milieu de cette opulence, Aïcha gardait sa dignité intacte, un bastion contre l'assaut. Vanessa, quant à elle, sirota une nouvelle gorgée, tapotant son verre avec satisfaction, ignorant que ses mots semaient là les graines d'une tempête imminente. La soirée continuait, mais la paix était illusoire, fissurée par ces inégalités criantes que personne n'osait nommer. Regardez cette petite guenon noire qui essaie de servir comme une personne civilisée, cracha Vanessa, 32 ans, fiancée du milliardaire Andrew, en pivotant sur sa chaise pour fixer Aïcha d'un regard perçant, ses lèvres peintes en rouge vif, se tordant en un rictus moqueur. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage dédiée à la villa depuis 3 ans, raidit les épaules, le plateau de verre tremblant légèrement entre ses mains. Elle lissa son tablier d'un geste rapide, un réflexe pour ancrer sa posture face à l'assaut. Vanessa tapota son verre avec son ongle, le son sec claquant comme une gifle préliminaire, et enchaîna sans pause. « Tu crois vraiment que tu as ta place ici ?» Aïcha posa un verre devant elle, les jointures blanchissant sur le bord du plateau. Vanessa attrapa le verre d'un geste brusque, éclaboussant une goutte sur la nappe et le reposa avec force, forçant Aïcha à reculer d'un pas. « Réponds-moi » ordonna Vanessa, tapotant à nouveau son verre, plus fort, le rythme accélérant comme un tambour de guerre. Aïcha déglutit, sa gorge se serrant, et murmura « Je fais simplement mon travail, madame. » Vanessa l'interrompit d'un rire tranchant, si aigu qu'il coupa le souffle des invités voisins qui se figèrent, leurs fourchettes suspendues. Elle sirota une gorgée, reposa le verre avec un claquement et pointa un doigt accusateur. « Ton travail, c'est de ramper comme les animaux de ta jungle. » Aïcha serra les dents, ses paupières se battant pour retenir les larmes, et lissa encore son tablier, les plis se froissant sous ses doigts, tremblants. Les invités autour, un cercle de 10 silhouettes en smoking et robes scintillantes, détournèrent les yeux, mais un homme en cravate rouge toussa nerveusement, son poing se crispant sur sa serviette. Vanessa ignora le malaise, tapotant son verre en cadence rapide, et poursuivit. « Avoue-le, tu viens d'où? De ces trous perdus en Afrique, où on vit dans la boue. » Aïcha posa un autre verre, ses mains effleurant à peine la table,
mais Vanessa balaya l'air d'un revers de main, manquant de renverser le plateau. « Ne me touche pas avec tes sales pattes !» Aïcha recula, le plateau vacillant, une flûte tintant contre une autre. Vanessa se pencha en avant, ses yeux plissés en fente, et siffla « Tu salis tout ici avec ta peau noire, comme une tache d'encre sur du satin blanc. » Aïcha pinça les lèvres, ses ongles s'enfonçant dans le tissu de son tablier, qu'elle lissa une troisième fois, le geste plus saccadé, comme pour effacer l'insulte gravée dans l'air. Un invité, une femme aux boucles d'oreilles saupendantes, porta une main à sa bouche, ses doigts tremblant légèrement, mais Vanessa l'ignora, tapotant son verre avec une urgence croissante, le son résonnant comme des coups de fouet. « Dis-le, que tu n'es qu'une intruse ici, une erreur de casting dans notre monde. » Aïcha releva le menton, ses yeux brillants d'un éclat contenu, et répondit d'une voix ferme « Je mérite le respect pour mon labeur quotidien. » Vanessa bondit presque de sa chaise, renversant une goutte de champagne sur sa robe, qu'elle essuya d'un geste furieux. « Du respect? Pour une noire comme toi? Tu rêves !» Elle tapota son verre si violemment que le cristal vibra, menaçant de se briser. Aïcha posa le dernier verre, ses épaules s'affaissant un instant avant de se redresser, et lissa son tablier avec une lenteur délibérée, comme pour réaffirmer son existence. Les invités murmurèrent enfin, un bourdonnement bas comme un essaim agité, mais Vanessa les balaya d'un regard assassin, reprenant son assaut. « Regardez-la, elle ose me défier, une guenon qui se prend pour une égale. » Aïcha serra le plateau contre sa poitrine, ses articulations craquant sous la pression, et tourna légèrement le dos. Mais Vanessa attrapa son bras d'un geste sec, les ongles s'enfonçant dans la peau. « Lâche ça et écoute !» commanda Vanessa, relâchant le bras avec dégoût, comme si le contact l'avait souillé. Aïcha frotta l'endroit marqué, ses doigts glissant sur sa peau ébène, et lissa son tablier une fois de plus, le tissu se plissant en rides profondes. Vanessa rit à nouveau, un son strident qui força un invité à reculer sa chaise avec un grincement. « Tu vois, même tes gestes sont primitifs, comme si tu sortais d'une tribu sauvage. » Aïcha inspira profondément, sa poitrine se soulevant, et répliqua « Ma couleur ne définit pas ma valeur, madame. » Vanessa claqua la langue, tapotant son verre en rafale, le rythme maintenant frénétique, et rétorqua « Ta valeur? Zéro ici, dans un monde de blanc pur. » Un autre invité toussa plus fort, son poing martelant discrètement sa cuisse, mais Vanessa pivota vers lui, les yeux flamboyants. « Quoi, vous êtes d'accord avec elle ?» L'homme baissa la tête, ses épaules s'affaissant. Aïcha profita de la diversion pour ajuster son plateau, lissant son tablier d'un geste fluide mais tendu, ses ongles laissant des traces de blanches sur le tissu. Vanessa revint à la charge, tapotant son verre comme un marteau sur une enclume. « Admets-le, noir, tu n'es qu'une ombre dans notre lumière. » Aïcha secoua la tête imperceptiblement, ses lèvres se pinçant en une ligne fine, et murmura « Je sers avec dignité. » Vanessa bondit « Dignité? Pour les singes comme toi ?» Les murmures des invités enflèrent, un couple échangeant des regards crispés, leurs mains se serrant sous la table. Vanessa ignora tout, tapotant son verre jusqu'à ce qu'une fêlure apparaisse sur le bord, et siffla « Tu pollues l'air avec ton odeur d'Afrique misérable. » Aïcha serra les paupières, une larme coulant malgré elle, qu'elle essuya d'un revers de manche, lissant ensuite son tablier avec une vigueur accrue, comme pour effacer la souillure. Vanessa triompha d'un sourire carnassier. « Pleure, ça te va bien, petite sauvage ?» Aïcha rouvrit les yeux, fixant un point au loin, son corps rigide comme une statue, défiant la tempête. Vanessa leva son verre, le tapotant une dernière fois, avec un claquement final, et but une gorgée victorieuse, ses lèvres se retroussant en un arc cruel. Aïcha tourna les talons, le plateau stable malgré tout, lissant son tablier en marchant, chaque pli reformé comme un bouclier
contre l'humiliation raciale qui la rongeait de l'intérieur. Les invités se turent, leur fourchette reprenant un tintement hésitant, mais l'air vibrait encore de la violence des mots, une injustice crue qui marquait chaque souffle. « Retourne en Afrique, là où les bêtes comme toi appartiennent », hurla Vanessa, 32 ans, fiancée du milliardaire Andrew, en levant son verre d'un geste théâtral, le liquide pétillant éclaboussant le bord comme une arme liquide. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage fidèle à la villa depuis 3 ans, pinça les lèvres jusqu'à ce que le sang afflue en blanc et lissa son tablier d'un geste saccadé, les fibres craquant sous ses doigts. Vanessa abaissa le verre avec un claquement sur la table, la vibration secouant les couvertes voisins, et enchaîna. « Ici, c'est pour les blancs aux purs, les supérieurs. » Aïcha recula d'un demi-pas, ses paupières débattant pour contenir les larmes, et lissa à nouveau son tablier, les plis se reformant en barrière fragile. Vanessa rit d'un éclat sec, tapotant son verre en rafale, le cristal tintant comme des balles. « Regarde-toi, noir et sale, une erreur dans notre élite. » Un invité, un homme aux tempes grisonnantes, serra sa serviette jusqu'à ce que le tissu se froisse en boule. Mais Vanessa pivota vers lui, les yeux flamboyants. « Toi aussi, tu la défends ?» L'homme relâcha la serviette, ses doigts tremblants sur ses genoux. Aïcha inspira, sa poitrine se soulevant en spasmes, et murmura « Je respecte mon rôle, ici. » Vanessa l'interrompit d'un geste de la main, les ongles lacérant l'air. « Ton rôle, ramper comme tes ancêtres esclaves. » Aïcha serra les dents, ses mâchoires craquant audiblement, et lissa son tablier plus fort, les coutures tendues à rompre. Vanessa leva à nouveau le verre, le cognant contre un autre pour amplifier le bruit, et cracha. « Bois ça, si tu oses, mais ça brûlerait ta gorge primitive. » Aïcha secoua la tête imperceptiblement, ses ongles s'enfonçant dans le tissu du tablier qu'elle lissa une fois de plus, les traces rouges marquant sa peau ébène. Les invités murmurèrent en chaîne, une femme portant une main à son collier, les perles cliquetant sous la pression. Vanessa ignora le tumulte, tapotant son verre en rythme accéléré. « Admets-le, tu envites notre peau blanche, notre pouvoir. » Aïcha déglutit, sa gorge se contractant en nœuds, et répliqua « La couleur ne fait pas la grandeur. » Vanessa bondit en avant, renversant une goutte sur sa propre main qu'elle secoua avec dégoût. « Grandeur, pour une Africaine comme toi? Ridicule !» Aïcha recula encore, ses talons heurtant une chaise qui grinça, et lissa son tablier d'un mouvement circulaire, comme pour effacer les mots incrustés. Un autre invité toussa, son poing martelant sa cuisse en silence. Vanessa pivota, les lèvres retroussées. « Silence, ou vous partez avec elle. » Le tousseur s'arrêta net, ses épaules s'affaissant. Aïcha releva le menton, ses yeux luisants d'humidité retenue, et dit « Je travaille dur, sans préjugés. » Vanessa claqua le verre sur la table une seconde fois, la fêlure s'élargissant en toile d'araignée. « Préjugés, c'est la vérité, noire inférieure. » Aïcha crispa les doigts sur son tablier, les lissant en va-et-vient frénétique, les plis se multipliant comme des cicatrices. Les murmures enflèrent, un couple se penchant l'un vers l'autre, leurs mains se nouant en étau. Vanessa balaya l'air d'un revers, regardez-la trembler, comme une bête traquée. Aïcha serra les paupières, une larme échappant pour tracer un sillon sur sa joue, qu'elle ignora en lissant son tablier plus vigoureusement, le tissu chauffant sous la friction. Derrière une colonne proche, Andrew, 45 ans, le milliardaire propriétaire de la villa, serra son propre verre jusqu'à ce que le cristal éclate en éclats dans sa paume, le sang coulant en filets sur ses doigts. Il frotta sa barbe poivre et sel d'un geste compulsif, les poils se hérissant sous la pression. Vanessa, inconsciente de sa présence, poursuivit « Tu pollues notre air avec ton odeur de misère africaine. » Aïcha rouvrit les yeux, les pupilles dilatées, et lissa son tablier en cercle lent,
comme pour invoquer une armure invisible. Andrew crispa la mâchoire, ses dents grinçant, et frotta sa barbe plus fort, les racines tirant douloureusement. Vanessa rit encore, tapotant le verre fêlé. « Pleure, ça lave ta saleté noire. » Aïcha essuya la larme d'un revers de manche, ses articulations blanchissant, et lissa son tablier d'un geste final, les coutures, gémissant. Les invités se figèrent en bloc, une femme serrant son verre, jusqu'à ce que ses jointures craquent. Vanessa leva le sien, en toast moqueur. « À la suprématie blanche, sans intruse comme toi. » Aïcha déglutit à nouveau, sa gorge se nouant en boule, et murmura « L'humanité n'a pas de couleur. » Vanessa l'interrompit d'un éclat. « Humanité? Pour les singes ?» Andrew, les veines saillant sur son front large, frotta sa barbe en rafale, les poils arrachés par poignées. Vanessa poursuivit son assaut. « Disparais, ou je te fais renvoyer en bateau d'esclaves. » Aïcha serra les lèvres en ligne fine, lissant son tablier comme un rituel de survie, les fibres s'effilochant sous l'usure. Un invité osa un toussomptement, son poing se crispant. Vanessa pivota. « Taisez-vous !» Le silence retomba, brisé seulement par le tapotement incessant de Vanessa sur son verre, maintenant craquelé en profondeur. Andrew observa, son sang gouttant sur le sol en plocs discrets, frottant sa barbe jusqu'à ce que la peau rougisse. Vanessa cracha une dernière salve. « Tu n'es rien, noir, qu'une ombre à balayer !» Aïcha releva les yeux, les larmes séchant en croûte, et lissa son tablier une ultime fois, les plis alignés en défi muet. Les invités retenaient d'honni leur souffle, leurs mains tremblant sur les couverts. Vanessa triompha, reposant le verre avec un claquement victorieux, ignorant la fureur qui bouillonnait juste derrière elle, elle. Andrew serra les poings, les éclats de verre s'enfonçant plus profond, et frotta sa barbe en geste frénétique, son corps tendu comme un arc prêt à lâcher. « À genoux, supplie-moi pour avoir souillé l'air de cette fête !» aboya Vanessa, 32 ans, fiancée du milliardaire Andrew, en abattant son verre sur la table avec un choc qui fit sauter les couverts, les éclats de cristal scintillant comme des lames. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage assidue de la villa depuis 3 ans, raidit le dos, ses jointures blanchissant sur les bords de son tablier, qu'elle lissa d'un geste vif, les plis se crispant en lignes dures. Vanessa se pencha en avant, ses lèvres rouges se retroussant en croc. « Obéis, noir !» Aïcha secoua la tête imperceptiblement, ses paupières battant en rafale, et lissa à nouveau son tablier, les coutures tirant sous la pression. Vanessa claqua des doigts, l'ongle heurtant le verre fêlé. « À genoux, ou je te brise !» Aïcha déglutit, sa gorge se nouant en étau, et murmura. « Je fais mon devoir ici. » Vanessa bondit de sa chaise, renversant un couteau qui tinta sur le sol. « Devoir, pour une guenon comme toi ?» Aïcha serra les dents, ses mâchoires craquant, et lissa son tablier plus fort, les fibres s'effilochant en fils fins. Les invités figèrent leurs gestes, un homme serrant sa fourchette jusqu'à ce que le métal plie légèrement. Vanessa pivota vers lui, les yeux plissés. « Regardez-la défier !» L'homme relâcha la fourchette, ses doigts de tremblants. Aïcha releva le menton, ses yeux luisants d'humidité, et répliqua « Je ne mérite pas ça. » Vanessa attrapa le bord de la table, les ongles lacérant le bois. « Mérite? Les noirs comme toi? Rampe !» Aïcha pinça les lèvres en ligne blanche, lissant son tablier en cercle, ch'ti rapide, les plis multipliant comme des blessures. Une femme invitée porta une main à sa gorge, ses perles cliquetant en cascade. Vanessa l'ignora, tapotant son verre en rythme martial. « Supplie ou disparaît !» Aïcha inspira en spasme, sa poitrine se soulevant, et dit « Mon travail vaut respect. » Vanessa rit d'un éclat strident, cognant le verre contre une assiette voisine. « Respect? Pour ta peau d'ombre ?» Aïcha crispa les doigts, sur son tablier, les lissant en va-et-devient frénétique,
les traces rouges marquant sa peau. Les murmures enflèrent, un couple se crispant, leurs mains se nouant en nœuds d'ombre durs. Vanessa balaya l'air. Silence, où partez? Le couple se tut net, les épaules affaissées. Aïcha rouvrit les yeux, les pupilles dilatées, et murmura. L'injustice blesse tous. Vanessa se rapprocha, son souffle chaud effleurant le visage d'Aïcha. Injustice? Ta race inférieure le mérite. Aïcha recula d'un pas, ses talons grattant le sol, et lissa son tablier d'un mouvement circulaire, comme pour sceller une armure. Un invité toussa, son poing martelant sa cuisse en silence. Vanessa pivota. « Taisez-vous !» Le tousseur s'arrêta, la main figée. Aïcha déglutit à nouveau, sa gorge contractée, et répliqua « Je suis humaine, pas objet. » Vanessa claqua la paume sur la table, laissant une empreinte humide. « Humaine, les Africaines comme toi servent. » Aïcha serra les paupières, une larme coulant en sillon brûlant, qu'elle ignora en lissant son tablier vigoureusement, le tissu chauffant sous la friction. Les invités retenaient chez leur souffle, une femme serrant son verre jusqu'aux jointures craquantes. Vanessa leva le sien. « Bois ma pitié, noir. » Aïcha secoua la tête, les larmes séchant en croûte, et dit « Dignité avant tout. » Vanessa renversa le verre d'un geste sec, le liquide éclaboussant les chaussures d'Aïcha. « Dignité pour les bêtes noires ?» Aïcha essuya la tache d'un revers de manche, lissant ensuite son tablier en geste lent, les plis reformés en défi. Andrew, 45 ans, le milliardaire maître des lieux, surgit d'un bond, sa voix tonnant comme un coup de foudre. « Arrêtez tout !» Vanessa pivota, ses lèvres se tordant. « Andrew, chéri !» Andrew frotta sa barbe poivre et sel d'un geste compulsif, les poils se hérissant. Silence. Vanessa tendit la main, les ongles effleurant son bras. Juste une leçon. Andrew repoussa la main, ses doigts serrant l'air. Leçon? Cruauté raciale. Aïcha lissa son tablier une fois de plus, ses épaules se relâchant imperceptiblement. Vanessa rit nerveusement, tapotant le verre vide. Exagéré, mon amour. Andrew frotta sa barbe plus fort, la peau rougissant. Exagéré? Ton venin pue. Vanessa se rapprocha, son corps frôlant le sien. Elle mérite, cette noire. Andrew crispa la mâchoire, frottant sa barbe en rafale. Mérite ta haine blanche. Les invités murmurèrent en chaîne, un homme serrant sa serviette en boule. Vanessa pivota vers eux. Regardez, il la défend. L'homme relâcha la serviette, les doigts tremblants. Andrew tonna. Suffit, Vanessa. Elle tapota son verre fêlé. Protège-moi, pas elle. Andrew frotta sa barbe jusqu'à arracher des poils. Protégé? Ton racisme dégoûte. Aïcha pinça les lèvres, lissant son tablier en cercle calme. Vanessa cracha. Elle pollue, noire et vile. Andrew serra les poings, les veines saillant. Polluée, ta suprématie blanche. Une invitée toussa, sa main crispée sur son collier. Vanessa l'ignora. Andrew, choisis-moi. Il frotta sa barbe frénétiquement. Choix fait, dignité d'abord. Vanessa bondit en arrière, renversant une chaise qui grinça. Trahison. Andrew avança d'un pas, frottant sa barbe en geste final. Vérité, ton cœur pourri. Aïcha lissa son tablier lentement, ses yeux luisants d'un éclat nouveau. Vanessa hurla. Elle, une noire, au-dessus de moi? Andrew tonna. Au-dessus? Égal, toujours. Les murmures enflèrent, un couple se penchant, mains nouées. Vanessa balaya. Idiot. Ils se turent, épaules basses. Andrew frotta sa barbe une dernière fois, les racines tirant. Fini, Vanessa. Elle tapota le verre craquelé. Pas sans combat. Il secoua la tête. Combat perdu. Humanité gagne. Aïcha déglutit, lissant son tablier en plis parfaits, comme une victoire muette. Vanessa pivota vers elle. Toi, noir, paieras. Andrew intercepta. Jamais. Les invités figèrent,
couverts ton tintant en écho. Vanessa cracha une salve finale. Blancs unis contre ça. Andrew tonna. Unis contre ton poison. Aïcha lissa son tablier une ultime fois, les fibres apaisées. Vanessa serra les dents, tapotant le verre jusqu'à ce qu'il se brise en éclats. Andrew frotta sa barbe, impassible. Qui penses-tu être pour insulter quelqu'un à cause de sa peau? Tonna Andrew, 45 ans, le milliardaire maître de maison, en repoussant Vanessa d'un geste sec du bras, ses veines saillant sur son cou large comme des cordes tendues. Vanessa, 32 ans, sa fiancée, trébucha en arrière, ses lèvres rouges se tordant en grimaces, et tapota les éclats d'artis de verre sur la table. « Andrew, calme-toi. » Andrew frotta sa barbe poivre et sel d'un mouvement brusque, les poils raclant sa peau. « Calme, ton racisme explose. » Vanessa tendit les mains, les ongles effleurant son torse. Juste des mots. Andrew balaya l'air, ses doigts serrant le vide. Mots? Venin blanc pur. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage loyale depuis 3 ans, lissa son tablier d'un geste lent, les plis se reformant en ligne droite. Vanessa pivota vers Aïcha, les yeux plissés en fente. Elle provoque, cette noire. Andrew avança d'un pas, frottant sa barbe plus fort, les racines tirant. Provoque, ta haine raciale. Vanessa rit d'un éclat forcé, tapotant les débris de verre. Haine, vérité, inférieure. Aïcha pinça les lèvres en lignes fines, lissant son tablier en cercle rapide, les fibres chauffant sous la friction. Les invités murmurèrent, troll en cascade. Un homme serrant sa serviette jusqu'aux jointures blanchies. Vanessa pivota vers lui. « Murmurez pas !» L'homme relâcha la serviette, les doigts tremblants. Andrew tonna. « Regarde-la, Vanessa, cruelle !» Vanessa se rapprocha, son corps frôlant le sien. « Cruelle, elle salit tout. » Andrew frotta sa barbe en rafale, les poils arrachés. « Salit, ta suprématie blanche. » Vanessa cracha. « Blanche, supérieure, oui. » Aïcha déglutit, sa gorge se nouant, et lissa son tablier vigoureusement, les coutures tendues, à rompre. Une femme invitée tout ça, sa main crispée sur son collier, les perles cliquetant. Vanessa l'ignora. « Andrew, protège-moi !» Andrew secoua la tête, frottant sa barbe jusqu'à rougir la peau. « Protéger, ton poison racial !» Vanessa bondit en avant, renversant un couvert qui tinta. « Poison ?» Elle, l'intruse noire. Andrew serra les poings, les veines pulsant. « Intruse, travailleuse loyale !» Aïcha releva le chien, ses yeux luisants, et lissa son tablier en mouvements fluides, les plis apaisés. Les murmures enflèrent, un couple se penchant, mains nouées en étau. Vanessa balaya « Taisez-vous !» Le couple se tut, épaules affaissées. Vanessa attrapa le bras d'Andrew, les ongles s'enfonçant. « Choisis, moi ou elle ?» Andrew repoussa la main, frottant sa barbe compulsivement. « Choix. Humanité contre racisme. » Vanessa siffla. « Humanité? Pour noirs inférieurs ?» Aïcha serra les dents, lissant son tablier en va-et-vient, fait frénétique, les traces rouges marquant sa peau ébène. Un invité toussa plus fort, son poing martelant sa cuisse. Vanessa pivota. « Silence !» Le tousseur s'arrêta, poing figé. Andrew pointa Vanessa. « Regarde-toi, vide dedans !» Vanessa rit strident, tapotant les éclats. « Vide, riche, blanche !» Andrew frotta sa barbe en geste saccadé. « Riche, pauvre en cœur !» Vanessa cracha. « Cœur, elle n'en a pas !» Aïcha inspira en spasme, lissant son tablier plus lentement, les plis multipliant comme des boucliers. Les invités bourdonnèrent en une femme serrant son verre aux jointures craquantes. Vanessa l'ignora. « Andrew, reviens !» Andrew avança vers Aïcha. « Elle, Xunjiang !» Vanessa bondit entre ceux, les bras écartés. « Xunjiang, noir servile !» Andrew frotta sa barbe vigoureusement, les poils volants. « Servile, sauveuse fidèle !» Vanessa hurla.
Sauveuse, mensonge blanc. Aïcha pinça les paupières, une larme coulant, qu'elle ignora en lissant son tablier en cercle lent. Un couple murmura distinctement, mains se serrant plus fort. Vanessa pivota. « Murmurez pas contre moi !» Le couple se tut, mains relâchées. Vanessa claqua la paume sur la table, laissant une marque rouge. « Admets, je domine !» Andrew tonna. « Domine, tyran raciste !» Vanessa se pencha, souffle chaud. « Raciste, naturel pour blanc. » Andrew frotta sa barbe jusqu'à saigner légèrement. « Naturel, maladie sociale. » Aïcha rouvrit les yeux, lissant son tablier en gestes mesurés, les fibres calmées. Les murmures devinrent ronrons. Un homme serrant sa fourchette pliée. Vanessa l'ignora. « Andrew, écoute. » Andrew secoua les épaules. « Écoute, tes insultes raciales. » Vanessa rit amère, tapotant les débris. « Insulte, fait, noir bas. » Andrew frotta sa barbe en boucle. « Fait, préjugé pourri. » Vanessa cracha. « Pourri, toi, traître blanc. » Aïcha déglutit profondément, lissant son tablier en plis parfaits comme une armure reforcée. Une invitée toussa en chaîne, collier cliquetant follement. Vanessa pivota, sodeteti sur le décitolement. « T'étais d'Adam, arrêtez !» La tousseuse s'arrêta main figée. Andrew pointa Aïcha. « Elle brille, toi, ternie. » Vanessa bondit vers elle. « Brille, ombre noire !» Andrew intercepta, frottant sa barbe frénétiquement. « Ombre, lumière pure !» Vanessa hurla. « Pure, souillée africaine !» Aïcha serra les lèvres, lissant son tablier en va-et-pévien, les coutures gémissant. Les invités bourdonnèrent Tom plus fort, couple se penchant à nouveau. Vanessa balaya. « Traître !» Ils murmurèrent à Dom plus bas, mains nouées. Vanessa attrapa un éclat de verre, le serrant. « Vois, je brise tout !» Andrew tonna. « Brise, toi brisé dedans !» Vanessa lâcha l'éclat, sang coulant. « Brisée, forte blanche !» Andrew frotta sa barbe une ultime fois. « Forte, faible raciste !» Aïcha inspira calmement, lissant son tablier en cercle final, les plis alignés en victoire. Les murmures culminèrent, invités se crispant en bloc. Vanessa cracha une salve. « Tous contre moi ?» Andrew répliqua. « Contre ton venin !» Les invités figèrent, couverts au tintant en écho final. Vanessa serra les poings, tapotant l'air vide. Andrew frotta sa barbe, impassible. Aïcha lissa son tablier, prête. « Aïcha, je m'agenouille devant toi pour m'excuser d'avoir laissé ce poison te ronger, » déclara Andrew, 45 ans, le milliardaire hôte de la soirée, en pliant un genou au sol avec un craquement audible, sa barbe poivre et sel frottée d'un geste compulsif, les poils se hérissant sous ses doigts ensanglantés. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage dévouée depuis 3 ans, raidit les épaules, ses jointures blanchissant sur son tablier qu'elle lissa d'un mouvement saccadé, les plis se crispant en ligne défensive. Vanessa, 32 ans, sa fiancée évincée, bondit en avant, ses lèvres rouges se retroussant en croc. « Folie, relève-toi !» Andrew frotta sa barbe plus fort, les racines tirant douloureusement. « Folie, justice enfin !» Vanessa attrapa son bras, les ongles lacérant la manche. « Justice pour une noire !» Aïcha pinça les lèvres en ligne fine, lissant son tablier en cercle rapide, les fibres chauffant sous la friction. Andrew repoussa la main, frottant sa barbe en rafale. « Noire, humaine, sauveuse !» Vanessa cracha. « Sauveuse ? Mensonge !» Aïcha déglutit, sa gorge se nouant en étau, et lissa son tablier vigoureusement, les coutures tendues à rompre. Les invités murmurèrent en chaîne, un homme serrant sa serviette jusqu'aux jointures craquantes. Vanessa pivota vers lui. « Murmurez pas !» L'homme relâcha la serviette, doigt, tremblant. Andrew tonna depuis le sol. « Aïcha, tu hérites 50% de ma fortune. » Vanessa trébucha en arrière, son visage pâle se vidant de sang. « Hérite, elle !»
Andrew frotta sa barbe compulsivement, les poils volants. Elle, pour m'avoir sauvé d'un infarctus. Vanessa hurla. Sauvé! Trahison blanche! Aïcha serra les dents, lissant son tablier en va-et-vient frénétique, les traces rouges marquant sa peau ébène. Une femme invitée applaudit doucement, ses paumes claquant en écho. Vanessa pivota. Applaudissez pas. La femme s'arrêta net, main figée. Andrew se releva légèrement, frottant sa barbe jusqu'à saigner. « Sors d'ici, Vanessa. » Vanessa bondit vers lui, les bras écartés. « Sors, moi, ta promise. » Andrew secoua la tête. « Promise, raciste vide. » Vanessa siffla. « Vide, riche, supérieur. » Aïcha inspira en spasmes, lissant son tablier plus lentement, les plis multipliant comme des boucliers. Les applaudissements enflèrent, un couple battant des mains en rythme. Vanessa balaya l'air. « Traître !» Le couple continua, paumes rougissant. Vanessa attrapa un éclat de verre au sol, le serrant jusqu'au sang. « Vois, je brise tout. » Andrew tonna. « Brise, toi brisé. » Vanessa lâcha l'éclat, gouttes coulant. « Brisé, forte blanche. » Andrew frotta sa barbe en boucle. « Forte, faible en âme. » Aïcha pinça les paupières, une larme coulant qu'elle l'ignora, en lissant son tablier en cercle lent. Les applaudissements devinrent tonnerre, invités se levant, chaises grinçant. Vanessa hurla. « Arrêtez !» Andrew pointa la sortie. « Dehors maintenant !» Vanessa se pencha, souffle chaud. « Dehors, avec elle héritière ?» Andrew frotta sa barbe vigoureusement. « Héritière, méritée, loyale !» Vanessa cracha. « Loyale, noire traîtresse !» Aïcha rouvrit les yeux, lissant son tablier en gestes mesurés, les fibres apaisées. Les applaudissements culminèrent, un homme martelant la table d'une paume. Vanessa pivota. « Idiot blanc !» L'homme ignora, paume continuant. Vanessa claqua la paume sur sa cuisse, laissant une marque. « Admets. Erreur. » Andrew tonna. « Erreur, vérité-phobie raciale. » Vanessa rit amère. « Phobie, nature blanche. » Andrew frotta sa barbe frénétiquement. « Nature, maladie toxique. » Aïcha déglutit profondément, lissant son tablier en plis parfaits, comme une armure renforcée. Les applaudissements ronronnèrent, une femme serrant son collier en cliquetis joyeux. Vanessa l'ignora. « Andrew, reconsidère. » Andrew secoua les épaules. « Reconsidère, ton masque tombe. » Vanessa bondit vers Aïcha. « Masque, elle vole tout. » Andrew intercepta, frottant sa barbe en geste saccadé. « Vol, donne justice. » Vanessa hurla. « Justice, pour inférieur noir. » Aïcha serra les lèvres, lissant son tablier en va-et-vient, les coutures gémissant légèrement. Les applaudissements bourdonnèrent plus fort, couple se joignant en battements synchrones. Vanessa balaya. « Fou !» Ils amplifièrent, paumes rougissant plus. Vanessa serra les poings, tapotant l'air vide. « Vois, isolé !» Andrew tonna. « Isolé par ton venin. » Vanessa cracha. « Venin? Protection blanche. » Andrew frotta sa barbe jusqu'à arracher. « Protection? Prison raciste. » Aïcha inspira calmement, lissant son tablier en cercle final, les plis alignés en victoire muette. Les applaudissements culminèrent en ovation, invités debout, pieds donnés martelant le sol en rythme. Vanessa pivota une dernière fois. « Trahison collective ?» Andrew pointa fermement. « Sors ou sécurité t'escorte. » Vanessa trébucha, visage livide. « Escorté? Humilié ?» Andrew frotta sa barbe une ultime fois. « Humilié, comme tu l'as fait. » Vanessa siffla. « Fait. À une noire ?» Aïcha lissa son tablier lentement, yeux luisants d'un éclat neuf. Les applaudissements tonnèrent, mains claquant en cascade finale. Vanessa recula, poings serrés. « Vous regretterez. » Andrew répliqua. « Regret ? Liberté gagne. » Les invités ovationnèrent, chaises repoussées en grincement.
Vanessa pivota sur ses talons, fuyant en trébuchant. Andrew se tourna vers Aïcha. « Pardon, éternel. » Aïcha lissa son tablier, pli apaisé. Les applaudissements persistèrent, écho de justice. « Tu regretteras d'avoir volé mon homme, sale noire. » Cracha Vanessa, 32 ans, l'ex-fiancée bannie, en postant un message venimeux sur les réseaux sociaux. Ses ongles rouges lacérant l'écran de son téléphone, le reflet pâle de son visage se tordant en masque de vengeance. Aïcha, 25 ans, la femme de ménage nouvellement héritière, raidit les épaules devant son ordinateur, ses jointures blanchissant sur son tablier qu'elle lissa d'un geste saccadé, les plis se crispant en ligne défensive. Vanessa tapota frénétiquement son clavier, enchaînant « Voleuse, arnaqueuse africaine ». Aïcha déglutit, sa gorge se nouant en étau, et lissa à nouveau son tablier, les fibres chauffant sous la friction. Andrew, 45 ans, le milliardaire protecteur, surgit dans la pièce, frottant sa barbe poivre et sel d'un mouvement compulsif, les poils se hérissant. « Arrête ça, Vanessa !» Vanessa rit strident via appel vidéo. « Arrêtez, elle paie !» Andrew frotta sa barbe plus fort, les racines tirant. « Payer, ton mensonge racial !» Vanessa cracha. « Mensonge ? Vérité, noire voleuse !» Aïcha pinça les lèvres, en ligne fine, lissant son tablier en cercle, rapide, les traces rouges marquant sa peau ébène. Vanessa envoya un lien diffamant, le téléphone d'Aïcha vibrant en écho. Andrew tonna. « Preuve, 0. » Vanessa tapota son écran. « Preuve, rumeurs suffisent. » Aïcha inspira en spasme, lissant son tablier vigoureusement, les coutures tendues à rompre. Vanessa poursuivit. « J'embauche tracker pour toi. » Aïcha serra les dents, ses mâchoires craquant, et lissa son tablier en va-et-vient frénétique, les plis multipliant comme des cicatrices. Andrew frotta sa barbe en rafale, les poils volants. « Tracker, harcèlement !» Vanessa hurla. « Harcèlement ? Justice blanche !» Andrew claqua son poing sur la table, laissant une marque humide. « Justice ? Calomnie raciste. » Vanessa rit amère. « Calomnie ? Elle mérite inférieure. » Aïcha rouvrit les yeux, lissant son tablier plus lentement, les fibres apaisées. Andrew tonna. « Avocats engagés, Vanessa !» Vanessa tapota son téléphone. « Avocat, peine perdue. » Andrew frotta sa barbe compulsivement. « Perdu, procès gagné. » Vanessa envoya un message menaçant, le téléphone d'Aïcha sonnant en alarme. Aïcha déglutit profondément, lissant son tablier en plis parfaits, comme une armure reforcée. Vanessa siffla. « Tremble noir. » Andrew intercepta l'appel. « Conférence de presse demain. » Vanessa cracha. « Presse, ridicule blanc. » Andrew frotta sa barbe vigoureusement. « Ridicule, preuve d'irracial exposé. » Vanessa bondit en arrière sur son écran, visage livide. « Exposé, ma ruine !» Andrew tonna. « Ruine, méritée, toxique. » Vanessa tapota frénétiquement. « Toxique, protection raciale. » Aïcha pinça les paupières, une larme coulant qu'elle ignora en lissant son tablier en cercle lent. Andrew répliqua. « Protection, prison sociale. » Vanessa hurla. « Prison, je contre-attaque. » Andrew frotta sa barbe jusqu'à saigner. « Contre-attaque, échec total. » Vanessa cracha. « Échec, noir tombe avec. » Aïcha inspira calmement, lissant son tablier en gestes mesurés, les plis alignés en victoire muette. Andrew tonna. « Bourse d'études pour Aïcha. » Vanessa rit forcée. « Études pour Guenon ?» Andrew frotta sa barbe en boucle. « Guenon, symbole justice. » Vanessa envoya une dernière salve diffamante, l'écran d'Aïcha clignotant en rouge. Aïcha serra les lèvres, lissant son tablier en va-et-vient, les coutures gémissant légèrement. Vanessa siffla. « Symbole, ridicule noir. » Andrew tonna. « Société te boycotte. » Vanessa pivota sur son siège virtuel. « Boycott ?
Ami blanc protège. Andrew frotta sa barbe frénétiquement. Ami, fuis, isolé. Vanessa claqua son téléphone, l'écran craquant en écho. Isolé, vengeance éternelle. Andrew répliqua. Vengeance, victoire publique. Vanessa cracha. Public, honte blanche. Aïcha rouvrit les yeux luisants d'un éclat neuf, lissant son tablier en cercle final, les plis apaisés. Andrew tonna. Aïcha triomphe, toi effacé. Vanessa hurla. Triomphe, noir éphémère. Andrew frotta sa barbe une ultime fois. Éphémère, légende durable. Vanessa tapota l'air vide. Légende, oubliez vite. Aïcha déglutit, lissant son tablier lentement, plis alignés en défi. Andrew tonna. Message, racisme père. Vanessa rit amère. Père? Blanc domine? Andrew secoua la tête. Dominant? Humanité gagne? Aïcha inspira profondément, lissant son tablier en plis parfaits, comme une couronne invisible. Vanessa cracha une salve finale. Gagne, regretterez tous. Andrew répliqua. Regret? Paix restaurée. Vanessa disparut de l'écran, connexion coupée en clic sec. Aïcha pinça les lèvres, en sourire contenu, lissant son tablier une dernière fois, fibre calmée. Andrew frotta sa barbe doucement. Victoire, Aïcha. Les échos des rumeurs s'estompèrent, justice ancrée. Merci d'avoir suivi cette histoire intense et bouleversante. Partagez vos réflexions dans les commentaires. Que pensez-vous du courage d'Aïcha et de la justice d'Andrew face à l'injustice raciale? Votre avis compte énormément pour nous. Un grand merci pour votre écoute fidèle et rendez-vous bientôt pour une nouvelle histoire qui touchera vos cœurs. À très vite.